Excusez-moi. C'est toujours aussi long ici. Ah, ça fait un moment que je suis là et je ne comprends pas. J'ai l'impression que ça n'avance pas. Peut-être. J'ai l'impression que ça n'avance pas. C'est la première fois que je viens ici et je trouve que c'est long. C'est toujours pareil ici. Je comprends pas. Es war gestern, ja, schon einmal schon hier und dann haben die gesagt, ich soll heute nochmal kommen und ah, c'est normal. ein Dokument abgeben. Abgeben? Ja. Abgeben? Ja, weil ich war ja gestern schon mal da und aber da Abgeben. geht ganz schnell. Abgeben? Ja. Ich weiß nicht, hier oder hier, aber... Mais qu'est-ce que ça veut dire? Excusez-moi, je ne comprends pas. La première fois que je viens et je ne comprends pas. Ça fait une heure et demie que je suis là. Ja. C'est abgeben, c'est abgeben. Ach, nein. Ich glaube, die machen gerade Mittagspause. Pause? Ja, also ja, richtig, genau. Also die essen und machen Pause, ja, also die ruhen sich so ein bisschen aus und essen. Pause. Oh, jetzt dauert es richtig lange. Pause? Ja, weil ne, arbeiten und dann Pause und dann Papier kann man nicht abgeben. Pause! Ja, ich weiß nicht, wie ich das erklären soll. Also, was ist das denn so, ne? Also die arbeiten, dann machen sie Pause und danach abgeben. Ja, so ist das irgendwie. For me, I don't know how the other people loving the other because I don't go inside them. You know, I don't know what kind of love the other people have. But all I know is I have a very, you know, I have a love since I met her this year until now. You know, I still have the same love. You know, it's very. How for me is the real love for me, but really I don't know. I cannot answer the, you know, other people love. But my love, the love I have is I think is the very special love, yeah, for me. Ich denke, das war Schicksal. Wir haben uns gesucht und haben uns gefunden. Ich meine, wenn er ein Chinese wäre, würde ich ihn auch heiraten, weil ich in eben diesen Menschen sehe.
ja, wie ich schon gesagt habe, deutsche Männer kamen für mich in Frage, weil sie höflicher sind, weil sie netter sind, weil sie mehr respektieren, mehr sich besser um sie kümmern können. Also ein russischer Partner kam für mich nie in Frage, aber ob es ein deutscher, Amerikaner oder andere Nationalität war. I remember the first time we really get close to each other. It's more like I invite Heimburg to go to see a film. And then it was the first time we are together by ourselves to watch a film. That is, I think, I believe that is starting point for our friendship, close friendship. Wir waren am Zoo oder in so einem naturhistorischen Museum und da gab es so ganz merkwürdige Tiere. Und also wir hatten irgendwie so viel Spaß zusammen, es war einfach alles so witzig und es war so ungezwungen. Das fand ich so angenehm. Also man konnte so richtig sich wohlfühlen und es ganz viel Spaß zusammen. Also am Anfang fand ich es sehr leicht. Leicht und sinnlich. Meine Begegnung mit ihm. Auch die mit seinen Freunden. Eigentlich war es eine Offenbarung für mich. Der Zugang zu einer komplett anderen Welt. Einfach die ganze Atmosphäre, die er so mit sich brachte, die ihn umgab, all das fegte meine Vorteile einfach weg. Er hat mir eine gänzlich neue Welt eröffnet, eine Welt, die ich bis dahin nie kannte und die mir jetzt sehr wichtig wurde. Sein Land. Also ehrlich gesagt, das war für mich ganz weit draußen. Ich wusste nicht mal wirklich, wo es auf der Landkarte war. Ich wusste nicht, wie die Menschen so sind. Ich hatte keine Ahnung. Überhaupt nicht. Ja, es war eine Offenbarung für mich. Wirklich der Zugang zu einer komplett anderen Welt. Ja, ich fand unseren Anfang sehr leicht. Leicht und sinnlich. Unabhängig davon, dass man sich fragt, wird es etwas Ernstes? Ist es etwas von Dauer? Die erste Zeit war... dieses Gefühl... Also ich möchte das Gefühl, das wir füreinander haben, jetzt nicht über die Gefühle anderer Paare stellen, aber ich finde schon, dass es tatsächlich eine Liebe ist, die viel von uns abverlangt. Dass es viele Herausforderungen gibt, dass wir viele Hürden überwinden müssen. Ja, ich finde, dass diese Liebe viel von uns abverlangt. Und dass da ganz bestimmt etwas dahinter ist, was unglaublich stark ist. Ich weiß nicht, wie ich das erklären soll. Naja, mein neues Leben mit ihm und mit seinen Freunden. Wie sie alle füreinander da waren, wie sie füreinander kochten, sich gegenseitig halfen. So etwas kannte ich nicht, das war völlig neu für mich. Und dann diese Farben, die Gerüche, die Sonne, es war so zauberhaft. Und dann habe ich angefangen, seine Sprache zu lernen, weil ich verstehen wollte, einfach weil ich dahinter kommen wollte, hinter dieses Lebensgefühl.
as tout à fait raison. J'ai aussi l'impression que ce défi renferme notre amour et notre relation. À mon avis, oui. J'avais pas mal d'obstacles à surmonter. Et tout a été toujours ouvert dans notre relation. J'avais pas mal d'obligations. Et je devais faire le service militaire. Je devais absolument le faire pour pouvoir continuer notre relation. Ma liberté n'était pas évidente ici. Je devais me battre pour ma liberté dans un pays étranger. Je n'avais pas d'argent et je devais faire des petits boulots pour pouvoir survivre. Toi, tu viens de l'Ouest et tu as un passé différent. Also das war so. Das war mein letzter Sommer, den ich unterwegs sein konnte, über einen längeren Zeitraum hinweg. Und was hat man ja später irgendwann nicht mehr und ich dachte, ich war so lange in der Weltgeschichte unterwegs, ich fahre jetzt einfach mal durch Europa. Und dann fand ich aber zufällig ein günstiges Flugticket und dachte, Mensch, also das Land ist bestimmt auch ganz spannend. Naja, und so bin ich einfach losgezogen, so ganz alleine, nur mit dem Rucksack. Und ja, so ganz alleine durch dieses Land, mit Bus, mit Bahn, mit der Fähre, mit dem Taxi sogar, über Wege, über die Autobahn, über das Meer, über einfachste Straßen. Da habe ich wirklich nur gute Erfahrungen gemacht. Also überhaupt nichts Schlimmes oder so, was man immer so hört, ja. Naja, und meine letzte Station war dann Savira. Und ich wollte eigentlich nur kurz den Vormittag nutzen, rein in die Stadt, mir den Markt anschauen von Savira. Und ich steige also wirklich gerade aus dem Taxi aus, laufe auf das Stadttor zu, will auf diesen Markt und tja, da kam er dann an. Mit seinem Bike, mit seinem Motorrad und rief so, hey, du, warte doch mal, wohin gehst du denn? Was machst du denn? Hey, warte doch mal, hast du 2 Minuten für mich? Und ich so, hä? Nein, ich habe eigentlich nicht 2 Minuten. Ich möchte hier einfach nur auf diesen Markt und einfach nur mein Ding machen, ganz alleine. Ich möchte hier gar nichts anderes. Und dann kam er halt näher und dann hat er seinen Helm abgenommen. Und dann habe ich in sein Gesicht geschaut und das kam mir so vertraut vor. Das war total verrückt. So bekannt. Und dann bin ich stehen geblieben, was sonst nicht so meine Art ist. Und wir sind dann gemeinsam auf diesem Markt, haben uns den ganzen Tag unterhalten, er hat mir viele Dinge erklärt und abends bin ich dann zurück dahin, wo ich untergebracht war und wir haben uns dann für den nächsten Tag verabredet. Nous nous sommes rencontrés à Savira. Par hasard, j'étais dans le zouk. C'était un grand marché. Ben voilà, j'ai rencontré ma femme. Je l'ai vue, je l'ai appelée, je lui ai demandé si elle pouvait me donner 2 minutes. Elle m'a dit, ok, où est-ce que tu vas? Je vais au marché. Ben moi aussi. Ben voilà, nous avons fait une promenade, c'était le ramadan. Vous savez, c'est une fête où on ne mange pas. Et on a acheté quelque chose au marché, un spekia, c'est un gâteau, une spécialité marocaine. Et c'est comme ça que je lui ai demandé si elle voulait revenir le lendemain faire un petit tour dans la ville. Mais c'était son dernier jour avant de repartir chez elle et elle devait aller à Marrakech. Et je lui ai demandé si elle voulait garder le contact avec moi. Et je lui ai écrit sur Facebook et elle m'a répondu. Je lui ai demandé si elle voulait revenir me voir. Elle m'a dit, j'avais jamais pensé à ça, je n'ai jamais fait ça auparavant avec un autre garçon, mais je veux bien revenir te voir. Et je lui ai dit, je lui ai écrit, je lui ai dit que j'étais vraiment content, j'étais vraiment content. Et c'est comme ça qu'elle est revenue dans ma famille, elle est revenue me voir. Et c'est comme ça que nous avons décidé de rester ensemble. Wie war denn das nochmal? Ach so, ja, ich war auf ein Theaterfestival eingeladen nach Jordanien. Und da bin ich dann ganz alleine hingefahren. Und als ich da ankam, waren schon ganz viele Theaterkollegen anwesend. Die kamen aus Syrien, aus Palästina, aus dem Libanon, aus Algerien, aus Großbritannien, aus Argentinien, also wirklich alle möglichen Länder. Und es war eine tolle Atmosphäre dort. Und jeden Tag, nachdem wir die
Theater uns angeschaut haben, haben wir uns abends im Hotel getroffen, wo wir untergebracht waren. Und in der 7. Etage gab es immer Disco. Das war total lustig. Und eines Abends haben wir uns dann getroffen. Und dann haben wir zusammen getanzt. Und dann haben wir so eine Art Schwimmtanz erfunden. Es war total peinlich. Wir sind so aufeinander zugetaucht und voneinander weggekrault. Es war wirklich total peinlich. Und als der Tanz vorbei war, haben wir gemerkt, dass wir nur noch die Einzigen sind auf der Tanzfläche. Und dann war das Festival vorbei und ich dachte eigentlich, dass ich nie wieder was von ihm hören würde. Und dann bin ich nach Hause. Kaum war ich zu Hause angekommen, piepste mein Handy und ich hatte eine Nachricht von ihm. Oui, c'était une très belle soirée d'été. Et j'étais seul chez moi et le téléphone a sonné. C'était Sophie, ma copine, qui me demandait si je voulais venir prendre un verre chez elle. Elle était avec une amie. Et j'ai sauté dans le premier métro. Je me suis retrouvé dans le quartier de Belleville, chez Sophie, mon amie, avec sa copine. Et nous avons commencé à boire des coups. Je les ai trouvés complètement stupides, parce qu'elle parlait de la Corse et des Corses et de l'île de beauté. Et je les ai trouvés stupides, mais vraiment stupides. Et nous avons bu des coups jusqu'à 4 h du matin. Et je l'ai revu un mois après, c'était son anniversaire, je lui ai envoyé des fleurs par Interflora. Et on s'est revus au restaurant, elle était impressionnée, et moi aussi j'étais très impressionné. Et ça a été le début d'une longue histoire d'amour qui a duré et qui dure encore depuis 20 ans.
Je t'aime. Nein. Je t'aime. Je t'aime. Nein. Je t'aime. Je Nein. t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Nein. Je t'aime. Nein, lass mich bitte. Je t'aime. Nein. Je t'aime. Nein. Je t'aime. Diese Distanz. Warum? Warum will ich ihn nicht an mich heranlassen? Diese Distanz. Weil er nicht meine Sprache spricht? Weil er anders ist? Weil er wie sagt man das? Diese Distanz. Er ist doch nett. Er hat doch nichts Falsches getan, oder? Irgendetwas zieht mich an und stößt mich gleichzeitig ab. Diese Distanz. Man muss einen Platz finden. Seinen Platz finden. Meinen Platz. Pourquoi cette distance? Pourquoi elle me rejette? Pourquoi elle ne veut pas que je l'approche? Pourquoi cette distance? Parce que je suis différent. Parce que je suis... Comment on appelle ça? Pourquoi cette distance? Pourquoi cette distance? Parce qu'elle ne comprend pas ma langue. Pourquoi cette distance? Pourquoi juste là? Et pas plus? Pourquoi cette distance? Pourquoi cette distance? Il y a quelque chose qui m'attire et qui me repousse en même temps. Trouver sa place. Trouver sa place. Sie wussten nicht, ob ich das aus reinem Herzen mache oder aus irgendwelchen Gedanken. Also, naja, bei uns war das lieber, aber es gibt viele Scheinehen und Leute versuchen alles, um hier zu bleiben, das ist mir schon klar. Also diese Skepsis, aber es ist halt so, das ist ständig Angst machen. Wie macht ihr das? Wie ist das so? Und in Zukunft, dass es so schnell geht und dann, ja, wie macht ihr das? Keine existenzielle Basis. Pourquoi cette distance? Pourquoi cette distance? Pourquoi? Pourquoi elle me rejette? Pourquoi elle ne veut pas que je l'approche? Je n'ai rien fait. Je n'ai pas fait de faute, n'est-ce pas? Pourquoi cette distance?
Parce que je suis différent. Parce que, comment on appelle ça, je suis... Pourquoi cette distance? Parce qu'elle ne comprend pas ma langue? Pourquoi? Pourquoi cette distance? Pourquoi juste là et pas plus? Pourquoi cette distance? Il y a quelque chose qui m'attire et qui me repousse en même temps. Trouver sa place. Trouver sa place. Ma place. Ma place. Ma place. Short hair, black hair, dark skin. Racist or what? This is I don't like and this type of people I don't like because they show hate, they show why they come just for brown hair or brown dark skin or I don't know. Das war einer, der hat sich so geäußert, wie sich eigentlich so Nazis, wo ich dachte, dass sich mal so Nazis äußern, der meint, du Hure mit einem Japaner zusammen. Irgendwie so, und vor allem von einem, der gar nicht so aussah, das war. Etwas Gefährliches, etwas Fremdes. Es naht von außen, kommt blitzschnell. Es trifft mein Brustbein, die Augen sind starr. Mir wird kalt. Erst klein, dann immer größer. Ich will fliehen. Meine Beine schwer wie Blei. Mein Blick ist unruhig. Mein Atem ist flach. Ich will es abschütteln. Es klebt am ganzen Körper. Ich will schreien, meinen Mund öffnen. Mein Herz klopft wild, mein Körper ist wie verschlossen. Etwas Gefährliches, etwas Fremdes. Es naht von außen, kommt blitzschnell. Es trifft mein Brustbein, die Augen sind starr. Mir wird kalt. Er ist klein, und immer größer. Ich will fliegen, die Beine schwer wie Blei. Mein Blick ist unruhig. Mein Atem ist schwach. Ich will das abschütteln. Es klebt am ganzen Körper. Ich will schreien, meinen Mund öffnen. Mein Herz klopft mit, mein Kabel will. Pourquoi cette distance? Pourquoi cette distance? Je n'ai pas fait de faute. Je n'ai rien fait, n'est-ce pas? Pourquoi cette distance? Pourquoi cette distance? Parce que je suis différent. Parce que je suis... Comment on appelle ça? Pourquoi cette distance? Pourquoi cette distance? Pourquoi cette distance? Pourquoi cette distance? Pourquoi juste là et pas plus?
Pourquoi cette distance? Je n'ai pas fait de faute. Je n'ai rien fait. Pourquoi cette distance? Parce qu'elle ne comprend pas ma langue. Pourquoi cette distance? Pourquoi? Pourquoi juste l'Est et pas plus? Pourquoi cette distance? Pourquoi cette distance? Pourquoi cette distance? Trouvez ma place. Trouvez ma place. Trouvez ma place. Ma place. Ma place. Trouvez ma place. Ma place. Mit Visa-Recht, mit keine Ahnung was, und dazwischen sich das immer noch zu bewahren eigentlich. Tagsüber hat man diesen ganzen Stress irgendwo gehabt, jeder auf seine Art und Weise. Also es fängt im Kleinen an. Du musst dich ummelden, zeigst den Mietvertrag, den neuen, und dann melden die dich um. Das ist hier schon mal ganz anders. Also da musst du zur Ausländerbehörde rennen, und da kriegst du gar nicht erstmal gleich einen Termin, sondern du hast eine lange Wartezeit. Quand l'amour vous fait signe, suivez-le, bien que ses voix soient rudes et dures. Et quand il vous parle, croyez en lui, bien que sa voix puisse briser vos rêves, comme le vent du nord dévaste vos jardins. Car de même que l'amour vous couronne, il doit vous crucifier. De même qu'il vous fait croître, il vous élève. De même qu'il s'élève à votre hauteur et caresse vos branches les plus délicates qui frémissent au soleil. Ainsi, il descendra jusqu'à vos racines et secouera leur emprise à la terre. Comme des gerbes de blé, il vous rassemble à lui. Il vous bat pour vous mettre à nu. Il vous tamise pour vous libérer de vos écorces. Il vous boit jusqu'à la blancheur. Il vous pétrit jusqu'à vous rendre souple. Et alors,
Il vous expose à son feu sacré afin que vous puissiez devenir le pain sacré du fest sacré de Dieu. Toutes ces choses, l'amour l'accomplira sur vous afin que vous puissiez découvrir les secrets de votre cœur et par cette connaissance devenir une parcelle du cœur de la vie. Mais si, dans votre appréhension, vous ne cherchez que la paix de l'amour et le plaisir de l'amour, alors il vaut mieux couvrir votre nudité et quitter le champ où l'amour vous moissonne pour le monde sans saison où vous rirez, mais point de tous vos rires, et vous pleurerez, mais point de toutes vos larmes. L'amour ne donne que de lui-même et ne prend que de lui-même. L'amour suffit à l'amour. C'est moi. Ja, ich weiß. Je suis en retard, Nicht so schlimm. Komm doch rein,
gib mir deinen Mantel. Setz dich. J'ai oublié d'apporter un chapeau. Du brauchst keinen Hut. Das ist nicht notwendig. Je voulais aussi t'apporter quelques fleurs. En sortant du taxi, j'étais chez Ibrahim, mais il était fermé. Voilà la raison de mon retard. Blumen sind auch nicht notwendig. Je suis désolé. Je voulais vraiment pas venir sans t'apporter quelques fleurs. J'ai même été au supermarché, mais il était fermé. Setz dich doch bitte. Ton copain est à la maison? Das ist nicht mein Freund, das ist mein Mitbewohner. Ja, er sitzt in der Küche. Ah, c'est ton colocataire et pas ton copain. Il est à la cuisine? Ja, er ist in der Küche. Ben, il me boycotte. Warum sollte er dich boykottieren? Bientôt il sera là et je n'ai même pas de chapeau. Nun setz dich doch bitte. Willst du vielleicht einen Tee? Non merci, non merci. Non. Tu sais, en passant devant chez Ibrahim, je couvris ma tête avec ma veste parce que j'avais peur que quelqu'un me reconnaisse et m'invite à y entrer. Ah. Et il y avait une de tes amies, elle ne m'a pas reconnue parce que j'avais cette veste sur la tête. Si elle l'avait fait, j'aurais été obligé de la rejoindre et de prendre un verre. Tu n'as pas changé, vraiment. J'imagine que tu me trouves différent dans ces vêtements et avec cette coiffure. C'est vrai. Au début, il m'a été difficile de me regarder dans le miroir. Willst du vielleicht ein Glas Wasser? Hm? Vraiment, tu n'as pas changé. C'est comme si 9 mois ne s'étaient pas écoulés. Ja, die 9 Monate sind wirklich schnell vergangen, das stimmt. Aber nun setz dich doch bitte, hein? Tu sais, je devais être à Paris aujourd'hui. Mon dernier livre est en train de sortir, Les années perdues. L'as-tu lu? Hein? Nein. Tu sais, quand j'ai reçu ta lettre, je leur ai dit d'emblée que je... Dis, tu ne veux pas voir à quoi je ressemble? La foudre ne va pas te frapper quand Ich même. bitte dich nun wirklich Platz zu nehmen. Setz dich bitte. Setz dich doch bitte einfach hin, hein? S'il te plaît, regarde-moi. Tu as été ma femme, ce n'est quand même pas un si terrible péché. Ich bitte dich nun wirklich Platz zu nehmen. Je te regarde et je revois le passé. C'est comme si rien ne s'était effacé, même pas les odeurs. Bitte. Puis je ne sais pas comment nous pourrons avoir une discussion sérieuse avec ce... Et puis ça ne te dérange pas que les voisins regardent du balcon? Die Nachbarn, die rüberschauen vom Balkon. Gott sei Dank habe ich nichts zu verbergen. Ils me poursuivent depuis que j'ai quitté le taxi. Et je crois bien qu'ils ne vont pas me laisser tranquille le temps que je suis ici avec toi. Ich bitte dich nun wirklich Platz zu nehmen. Ha? Setz dich, bitte. Ich bitte wirklich, dass... Setz dich bitte. Ja, ich denke, du weißt, worüber ich mit dir sprechen wollte? Ha? J'espère que oui. Ja. S'il te plaît, regarde-moi. Fais-moi une faveur. Regarde-moi, je ne te parle pas si tu ne me regardes pas. Weißt du, ich wollte mit dir über... Ich wollte mit dir über eine Sache sprechen. Ah oui, vraiment? Ja. Tu veux parler d'une chose? Ja. Et peut-être que ton père et ta mère t'ont demandé de me parler. C'est ça. À leurs yeux, je ne suis qu'un païen. Je ne sais pas si tu le sais, mais quand ils m'ont expulsé, ils ont envoyé leurs amis à la poursuite. Bah, tu ne le savais pas? Mais ils m'ont poursuivi jusqu'au métro. Je suis désolé, je voulais vraiment pas être mêlé à tout cela. Tu sais, il y a un an, tes parents ont dit, c'est soit tu me quittes, ou alors ils arrêtent tout contact et je continue. Ich wollte mit dir eigentlich nicht über meine Eltern sprechen und was sie vor 9 Monaten gesagt oder getan haben. Ich wusste nicht, dass sie dich rausgeschmissen haben und bis zur U-Bahn gejagt haben.
Ja, gut, wie dem auch sei. Ich wollte eigentlich nicht darüber sprechen oder dass Sie gesagt haben, dass ich mich entscheiden soll, entweder du oder sie. Peut-être qu'ils t'ont demandé de me parler. Parce qu'ils ont peur de mon influence. Nein. C'est ça? Nein, nein, Non. nein, nein. Non. Nein, Sie Non. haben keine Angst vor deinem Einfluss. Ganz sicher nicht. Ils ont tellement peur qu'ils ont installé ton ami à la cuisine. Hein? Das ist nicht mein Freund, das ist mein Mitbewohner. Weißt du, ich kann hier empfangen, wen ich will. Meine Eltern haben damit gar nichts zu tun. Er sitzt da und trinkt seinen Tee, das ist alles. Ah, c'est un changement très intéressant. Après tous ces mois, je ne pouvais pas imaginer que tu pouvais discuter avec n'importe qui chez toi. Ja, wahrscheinlich hast du es in der Zwischenzeit vergessen, hä? Kann doch sein. Er sitzt da und trinkt seinen Tee, weil er ein bisschen krank ist. Vraiment. Und weißt du, außerdem glauben meine Eltern, dass ich dich gut genug kenne, um vielleicht dich zu beeinflussen. Hä? Tu crois que ils ont peur que c'est moi qui t'influence, c'est ça? C'est vraiment ça? Hör jetzt endlich auf damit, ja? Hörst du? Kannst du jetzt aufhören damit? Hast du jetzt genug Andeutungen gemacht? Hör auf damit! Ich will diese Andeutungen nicht hören! Genau deswegen habe ich deine Briefe weggeschmissen. Deswegen sollst du mich auch nicht mehr anrufen. Ja? Und bitte, schick mir keine Geburtstagskarte mehr. Ja? Und such mich auch nicht bei allen möglichen Treffen und Veranstaltungen, wo wir früher mal waren. Ja? Und frag auch nicht, wie es mir geht, okay? Alors pourquoi m'as-tu convié ici? Peut-être aurais-je dû ne pas venir. Peut-être devrais-je tout simplement me lever et m'en aller. Vor 2 Monaten tauchte dein Freund hier bei mir auf. Seitdem hat er nicht aufgehört, mich anzumachen. Dein Freund, er ruft mich an, er kontaktiert mich, er schreibt mir. 1000-mal habe ich ihm gesagt, er soll aufhören. Dein Freund belästigt mich. Mon ami t'a harcelé. Ja, Mais moi, je n'étais pas là quand il a fait ça. Et puis, j'avais l'habitude de t'attendre dans la rue. Mais il a 19 ans. Il a 19 ans, mon ami. Et moi, je ne peux pas le suivre sans cesse. Que fait ton copain, ton colocataire, ton copain? Qu'est-ce qu'il fait dans la cuisine? Mein Mitbewohner, er trinkt Tee. Et peut-il nous entendre? Ja. Mais il a quel âge, ce colocataire? Ist doch egal, wie alt er ist. Er kann uns hören. Et tes parents, où sont-ils? Savent-ils que je suis ici? Ich will ihn nicht, deinen Freund. Kannst du ihm das bitte sagen? Hm? 1000-mal habe ich es ihm eigentlich schon gesagt. Non, nous étions Er ist bien nicht einer assortis. von uns und ich bin nicht eine von euch. Ganz einfach. Und man kann 2 verschiedene Menschen nicht einfach so miteinander verbinden. Und ich werde nicht wieder so eine Verbindung eingehen. Nous étions bien assortis. Nein, wir waren nicht verbunden. Genau aus diesem Grund. Quelle raison? Ach, das weißt du ganz genau. Quelle raison, enfin? Quelle raison? Weil wir zu verschieden sind. Deswegen. Und weil du nicht genug Geduld und Vertrauen hattest. Deswegen. Je n'avais pas de patience ni de confiance parce que je les ai perdus à cause de toi. Wegen mir hast du also dein Vertrauen und deine Geduld verloren. Danke. Ne te rappelles-tu pas? Ne te rappelles-tu pas? Un mois après notre rencontre,
J'ai découvert comment la société pouvait briser l'amour. Et puis quand je t'ai vu te réveiller à côté de moi. Nein, bitte, hör auf. Et puis les jours où tes parents m'interdisaient de te voir, je ne pouvais pas me mettre debout. Gib doch verdammt nochmal nicht immer mir oder meiner Familie die Schuld. Du hast doch dein Vertrauen lange vor unserer ersten Begegnung verloren. Du selbst hast mir erzählt, dass du schon viele Zweifel hattest. Oui, c'est ça, j'avais eu beaucoup de doutes, c'est vrai, parce que ma direction, je l'ai perdue à cause de toi, quand je t'ai vu comme une aveugle marcher sur tes traces. Ich bin nicht blind ihren Weg gegangen. Ich, mein Lieber, ich habe für meine Dinge zufällig hart gekämpft. Et t'as lutté jusqu'à ce que tu me perdes. Nein. Oui. Nein. Oui. Nein. Oui. Ich habe dich nicht verloren. Du hast auf mich verzichtet. Für irgendeine Freiheit, die ich bis heute nicht verstehe. Et moi, j'ai refusé de te céder, même lorsque tes parents m'ont envoyé leurs amis au métro. C'est là que j'ai découvert que tu avais eu vent de cela, que tu avais su cela. Et c'est seulement là que j'ai compris que tu ne pouvais pas t'ouvrir un tout petit peu à moi, ou tu ne pouvais pas changer un tout petit peu ta manière de vivre. Moi, je ne t'ai jamais abandonné, même au pire moment où tu me reprochais. Bitte, lass es. Ich will jetzt nicht darüber sprechen. Hör auf, bitte, bitte, lass es, okay? Tu me reprochais la mort de notre bébé, enfin. Ich habe dir nicht die Schuld am Tod unseres Babys gegeben. Tu ne reprochais pas? Mais quand je suis venu te voir à l'hôpital, tu ne m'as pas laissé entrer. C'est entièrement de ta faute, m'as-tu dit. C'est à cause de tes problèmes. De toute façon, tu m'aurais quitté même si l'enfant avait survécu. Et puis quand j'ai quitté le cimetière, le temps de rentrer à la maison, ta mère avait changé la serrure. Un autre exemple frappant, c'est quand ta mère nous a rendu visite, elle a habité chez nous pendant 1 mois. On lui a dit qu'on s'était rencontrés, qu'on avait l'intention de se marier. Elle s'est fâchée, ta mère. Elle a mis toutes ses affaires dans son sac et elle s'est barrée de la maison. Et puis le lendemain, on a trouvé un papier qu'elle avait glissé sous la porte, sous lequel il était écrit que Dieu te préserve d'être enceinte de musulman, parce que ton enfant te sera enlevé et que le couteau s'enfoncera chaque jour dans ton cœur. Wo ich meiner Mutter gesagt habe, dass wir uns kennengelernt haben und heiraten möchten. Dass sie hatte da eigentlich bei mir gewohnt gehabt, also sie war zu Besuch quasi in New York. Die ist halt Hals über Kopf gegangen und hatte dann am nächsten Tag mir in der Wohnung einen kleinen Zettel unter der Tür runter durchgeschoben, wo nur drauf stand: Ich bete, dass du niemals schwanger wirst, denn wenn das passieren sollte, werden sie dir dein Kind wegnehmen und jeden Tag wird sich ein Messer in dein Herz bohren. Ich habe dir nicht die Schuld am Tod unseres Babys gegeben. Regarde-moi, s'il te plaît. Mein Mitbewohner... Ça m'est égal que ton copain nous écoute. Regarde-moi. Regarde-moi, s'il te plaît. Nein, nein. Das wird wieder in einem Unglück enden. Nein, nein. Du bist nicht hier geboren. Du weißt nichts. Du weißt nichts über uns. Unsere Welt ist dir fremd. Wir halten alles Leichte wie Strenge. Nach nur einem Monat werden wir wieder streiten. Wir werden streiten und uns verachten. Wir werden streiten über die Kultur, über die Dummheit der Leute, über die Ämter, über das Essen, über die Bürokratie, über meine Eltern. Language. To understand the language, the meaning of the language is the one way to understand another person. But I think it's very important to through the language understand the character of the person. Jede Kultur zieht was anderes mit, ja? Also, und durch, denke ich, unsere begrenzte Kommunikation, durch diese englische Sprache auch so was mehr Nonverbales, wenn man so alles erzählt und
viel gereist. Wir haben am Anfang nicht so viel gereist, also wollten wir auch nicht so viel. Sind erstmal so eingelassen in die Beziehung und mit unserer Hintergrund und Rätsel. Das kann so nicht weitergehen. Das wird mit einem Glühenden. Du bist nicht hier geboren. Du weißt, zu wenig unsere Welt sind die fremd. Die Gesetze unserer Welt sind die fremd. Je pense que nous pouvons être heureux ensemble. Vraiment. Il y a quelque temps, j'étais au firmament, mais toi aussi. Car il y a entre nous un amour extraordinaire, tu le sais. Ja, aber es ist nicht nur die Liebe, es ist das gemeinsame Leben. Tu sais, je t'aime vraiment beaucoup. Enfin, je ne sais pas comment c'est pour les autres qui s'aiment parce que je ne suis pas dans leur intérieur. Enfin bon, je ne sais pas quel genre d'amour qu'ils ont, mais tout ce que je sais, c'est que je t'aime vraiment beaucoup. J'éprouve pour toi un amour vraiment extraordinaire et c'est très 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 fort pour moi. L'amour que j'éprouve pour toi est vraiment, vraiment très, très, très fort. L'amour que j'ai pour toi est un amour très, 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 très particulier. Ich habe das Vertrauen nicht verloren. Tu n'as pas perdu ta confiance? Mais confiance en quoi, enfin? C'est ridicule. C'est ridicule. Tout ce que je dis, c'est que nous pouvons nous aimer vraiment très fort. Tu sais, peut-être, je dis bien peut-être, allons-nous apprécier un peu de ce qu'on nous a volé. Moi, je respecte ta position, mais vraiment, tu insistes sur la séparation à cause de principes qui n'ont rien à voir avec la réalité. Was spielst du oder was? Hast du sie noch alle? Sag mal, warum quälst du mich so, ha? Idiot. Comment je te torture? Ja! Je ne le fais pas. Tout ce que je dis, c'est que nous pouvons être heureux ensemble. Ich bin doch glücklich, kapierst du das nicht? Und ich wollte nicht, dass wir uns trennen. Nicht wegen dem Baby, nicht wegen meiner Eltern, sondern wegen deiner Probleme. Schon einen Tag nach unserem Kennenlernen hast du die Freiheit gepriesen. Ja, bitteschön, jetzt hast du es hier rein. Deine Freiheit. J'ai trouvé la liberté, mais sans toi. Und weißt du was? Ich wusste nicht, dass meine Eltern die Leute bis zur U-Bahn hinterhergeschickt haben. Dass sie dich verfolgt haben, dir gedroht haben. Ich wusste es nicht. Als wir uns im Krankenhaus gesehen haben, da hast du mir den Rücken zugekehrt. Deswegen habe ich nicht mit dir gesprochen. Du gibst mir die Schuld? Sehr einfach. Du gibst mir die Schuld, weil du niemals glücklich warst hier. Weil du nur ein Fremder warst. Weil alle mir den Fremden gesehen haben. Und weil du dein ganzes Leben lang beschimpfen musstest. Und so wie auch jetzt in deinem ersten Buch. Nur um ihnen zu beweisen, dass du nicht einer von hier bist, sondern von da. Du gibst mir die Schuld, Pa! Weil du nicht den Mut hattest, dich zu entschuldigen, obwohl du es wolltest, obwohl das Baby tot war.
Weil du nie genug Geld mehr hattest, deswegen! Je ne cherchais pas une vie plus facile. Je cherchais une vie plus juste. Depuis que je suis arrivé, personne ne m'a écouté. Personne ne veut savoir comment on se sent. Se sentir ici vraiment quand on est nouveau. Qu'aurais-je dû faire? Frapper ma tête contre le mur? Quoi faire après la mort de l'enfant? Quoi? Es-tu heureuse? Es-tu heureuse? Also wenn ich so darüber nachdenke, ja, ich bin eigentlich schon glücklich. Kann man eigentlich so sagen, ja. Nee. Im Moment mal. Nee. Also wenn ich mal genau darüber nachdenke, dann bin ich eigentlich sehr glücklich. Je veux savoir la vérité. Da bin ich, eigentlich bin ich ja super glücklich. Tu es heureuse? Ja, je suis heureuse. Tu es je heureuse? suis super heureuse en fait. Also, nee. Also eigentlich bin ich absolument heureuse. Je veux savoir la vérité. Ich bin sowas von glücklich, das kann man sich ja gar nicht vorstellen. Also wirklich, sowas von glücklich gibt's ja fast gar nicht. Le problème, c'est que tu n'as pas l'air Ah, heureuse. bin ich glücklich. Ah, bin ich glücklich. Ja, weißt du, ich habe keine Geheimnisse vor niemandem und deswegen bin ich sowas von glücklich. Oh. Un tel amour entre toi et moi peut exister dans la réalité, mais le problème, c'est que tu as peur, tu as trop peur. Also, woher willst du denn wissen, welche Liebe ich habe und welche nicht habe? Mais je t'aime. Tu m'aimes aussi. Tu n'as jamais eu un amour comme cela Nein, auparavant. weißt du was? Ich entscheide darüber, wen ich liebe und wen nicht. Ich, nicht du. Parce que moi, je n'ai jamais eu un amour de cette nature qu'avec toi. Ach, hör auf. Es reicht. Oh, was ich kann vorstellen. Maintenant, je veux savoir la vérité. Je veux savoir si tu as été heureuse pendant tous ces mois. Ja, mein Lieber, das geht dich aber nichts an. In dem Augenblick, als du von hier weggegangen bist, da hast du das Recht verloren zu wissen. Und wenn du jetzt auch auf deine andere Antwort von mir zu erpressen, weil ich deine Hilfe brauche, ja so, irrst du dich, mein Lieber! Du bist nicht der Mann, den ich einmal geliebt habe. Du bist auch nicht der, von dem ich mich getrennt habe. Du hast nicht nur dein Aussehen verändert, du hast auch deinen Charakter verändert. Ach, weißt du was, ich habe dir nichts mehr zu sagen. Tu penses que tu me diras de venir et je viendrai. Et tu me diras de partir et je partirai. Tu ne peux pas jouer comme ça avec moi de cette manière. J'ai essayé de te voir pendant 9 mois, de te parler, de te comprendre, de comprendre ce qui nous est arrivé, de cicatriser cette blessure. Pendant 9 mois, tu m'as rejeté. Je n'ai pas fait tout ce chemin juste pour te tirer les marrons du feu. Je ne t'ai pas vu pendant 9 mois, mais j'imagine comment tu as vécu. Une cuisine, une salle de bain, une salle à manger qui sert de chambre à coucher, une ampoule dénudée suspendue au plafond, une fois par semaine, hein? Tu vas au supermarché? 10 fois par jour, tu consultes tes emails? Une fois par mois, tu vas au club? Le dimanche, tu nettoies ton appartement? Tu lis tes magazines et t'appelles ta maman? Tu as beaucoup de peur. Beaucoup de peur, de la tristesse. Entschuldigung. Gott, nein, ich sollte mich nicht so aufregen. Das tut mir leid.
Quand tout sera clair avec mes papiers, je vais retourner. Zurück in dein Heim? Oui, je vais retourner dans mon pays. J'ai quitté mon pays parce que je n'avais plus d'avenir et à cause de toi. Je maudis le jour où je t'ai laissé d'ici. J'aurais dû t'emmener de force d'ici. Ton copain est à la maison? Das ist nicht mein Freund, das ist mein Mitbewohner. Nein, das ist nicht da. Mais tu peux me mentir juste comme ça. Pourquoi? Pourquoi? Es tut mir leid. Es tut mir leid, dass ich dich eingeladen habe. Si ça te dérange pas, j'appelle un taxi. Je ne me suis jamais enfui. Non. Simplement, pas un endroit où je voulais être, ni des gens avec qui je voulais vivre, et surtout pas de moi-même. Je ne crois pas un mot de tout ce que tu as dit. Avoir confiance. Comment peut-on avoir confiance dans ce pays? Dis-moi. Dis-moi. Moi, je dois faire attention au regard à chaque minute, à chaque seconde. Toi, tu as écouté ma musique, tu as goûté tous mes épices jusqu'à la fin. Tu as goûté à ma culture et tu pleures pour ta vie. Non, je ne me suis pas enfui. J'ai fait un choix et j'ai payé cher pour cela. Dans l'orphelinat, dans la solitude, sans père, sans mère, sans famille, sans culture, sans toi. Pendant des mois, je me suis tenu éloigné de ma culture pour éviter la douleur. Pendant des mois, je n'ai pas pris de contact avec mes frères pour ne pas être tenté. Je n'ai pas lu les journaux de mon pays. Pas un seul instant, j'ai regretté ma décision. Je trouverai un taxi dans la rue. Et je te dirai, à cause de tes craintes, tu te rends à ta société et tu renonces à tous tes rêves. Et tu crois que c'est moi qui vais les réaliser à ta place. Toi, qui aurais pu étudier ce que tu voulais, voyager où tu voulais, qui avait cette capacité, mais tu es restée cette petite femme bornée, frustrée, effrayée, pleine de complexes et de peur, trop sensible. Ma musique, tu l'as écoutée en cachette, je ne suis pas aveugle. Si je te quitte, tu n'aimeras plus personne et tu trouveras plus personne pour t'aimer. Même à travers ces vêtements, je peux voir ton corps, je peux voir comment tu es avide d'amour. Chaque soir est un cauchemar pour toi. Tu fais le va-et-vient comme une folle dans cette misérable cage, juste comme ma mère. Je ne suis pas sûr que la musique puisse quelque chose pour toi. Tes parents ne sont pas les libéraux qu'ils prétendent être. Tes parents, la première fois qu'ils m'ont vu, ils m'ont scruté de haut en bas. Tes parents qui ont voyagé partout dans le monde. Tes amis qui ne nous rendent plus visite. Je ne suis pas aveugle, tu es jeune. Je te vois assise seule ici le soir. Personne pour te rendre visite, même pas tes amis. Tu maudiras ta vie. Et je te dirai une dernière chose. Ils t'exploitaient, t'humiliaient. Je te manque, tu me désires. Tu crois que tu vas rejeter la faute sur moi pour pouvoir me haïr, mais tu peux seulement me blesser. Nous restons liés. Nous restons liés. Le soir, tu te cacheras dans la salle de bain et tu me chercheras dans chaque mélodie. Tu chercheras des signes d'amour dans chaque note. Nous restons liés. Nous restons liés. Ton désir ne s'est jamais éteint. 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 Ich habe schon beobachtet, dass ich mich immer zu Asiaten total hingezogen fühle. Ich weiß aber nicht genau warum.
Aber ich fühle mich total wohl in deren Gesellschaft. Und das erfahre ich immer wieder. In the beginning, nobody know 100% it will work like this, but you only know a certain amount of feeling, but you keep developing it over time. Ich finde, man wird sensibler und hört so, was ist zwischen den Zeilen. Wenn ich mal mit anderen Sachen vorher vergleiche, die Energie, die man überhaupt erst mal reinstecken muss, das ist schon was Besonderes. Das ist schon eine besondere Form der Beziehung. Demjenigen näher zu kommen. Und das war aber bei uns, das war sehr, sehr schnell einfach gar nicht mehr existent. Also wir hatten dann wirklich das Gefühl, dass wir uns schon ewig kennen würden, obwohl wir eben 6000 Kilometer getrennt voneinander mehr oder weniger groß geworden sind. Real life, real normal couple. Like you go outside, you spend this, you bring this for the partner, and you think how I can make my partner happy with me. Ich fand es am Anfang sehr leicht. Ich fand die Begegnung auch mit den anderen Freunden von ihm, mit Ungarn. Ich fand, das hatte so was ganz Leichtes, Sinnliches. Also für mich auch eine Offenbarung auf eine andere Welt. Und ich fand es sehr leicht am Anfang.
nackt zu machen. Sie siebt dich, um dich von deiner Spreu zu befreien. Sie malt dich, bis du weiß bist. Sie kniet dich, damit du geschmeidig wirst. Und dann weiht sie dich in ihrem heiligen Feuer, damit du Brot wirst. All dies wird die Liebe mit dir machen, damit du das Geheimnis deines Herzens kennenlernst und in diesem Wissen ein Teil vom Herzen des Lebens wirst. Aber wenn du in deiner Angst nur die Liebe und die Lust